Kardom donmarlitum. Tongsokot pen neli live kevang athe abang akaprek thangnat kali. The non hejong, non ajo apor. Non ajo apor labangke Diphu ahithi along inut a-Karbi aphan nupak pen amehang chorvang. Tame non kamatha nangji abangke pini komatsi apap kedo ma, komatsi nelitum karjulong ateng pulotangte amen abang Sukur Sing Enghi. Sukur Sing Enghi alangli wholesale hormu si kechojor rak tangka si alangli kechehang damsi kedam pusi birta kelong. Tame komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma, Karbi ma kechokche, komat ma kechokche, hala kele hala le lam kethe kali. The non abang lam kethe abangke pini Karbi Anglong along nangkedo chot aparok atumsi. Pini Karbi Anglong along nangpathir chot dak atomon pen, dak alongle pen, dak asai nangchotiki pen, ladak a-business nangkeklem pen nangkereng chot aparok atumsi pini Karbi aphan nupak pen amehang chorvangvangdet. Tame lapen anparta la-an arni pen kachesong. Pini komat akhei pensi pini Karbi atum avi kibu nangne kedolo. Komat akhei pensi pini Karbi atum areng keso nangne kedolo. Komat akhei pensi pini Karbi atum katherak nangne kedolo. Komat akhei pensi pini Karbi atum alongle phelang ahem rit kangbo nangne kepho nangne kedolo pulote pini Karbi atum ke Karbi Anglong pu jongjong chot. Karbi Anglong along nangkedo chot aparok atum pen ke isi bak akhei penta ilitum ereng keso si kephophe kachetongte pu akhei ke avelo. Tame pini la-an arni dak PGR VGR alam kehang kong pen ihut isi, ihut isi ivi krengkre sek labangso PGR VGR alamthe nangkeklang chit ahut me thakthak lang thakthak kachesong, erset prungset kachesong, chitoi chokphot, chipu chokphot, chejong rotphot kachesong. Tame pini labangso kachesong arat pini konatlo kedo ke? Pini konatlo laso asongja atum ke-ongdung asongja atum pini konatlo kedo ke? Klem nangkok pu chipupe ke klem nangpo atum saiselo. Tame pini la-an arni hang kong Karbi atum kachingriri apot ke itum ivi bu nang-onglo ti, ereng so nang-onglo ti, pho nang-onglo, chetong nang-onglo, elongle kangbo, ehem rit kangbo, ivi aphi kibu nang pu aphong aphong dopik, la-an arni kasarlang kehang kong kachesong, pini kachesong atum ansi pini meme heno nangpulang. Pini kache kechokche nangpulang pini. Pini kachiru mekri meklang lahai ning duk pen, ning apun kephophe pen, ning kejangje pen kachechak un-e pen ili kachiru kacharnap anta, la-an ta kachiru ka-acting pu nangpu atum dolang. Pini khei jok nangji lapen pini Karbi atum ereng so onglo pu kipu, hala kaningje anta pini netum kaningje juk atumsi pini kechokche pu angdeng ansi pini nangkebi nelitum aphan. Pini Karbi atum longle cherai nangpo, ereng so onglo, pini pho onglo, chetong onglo pu kipu, hala kaningje apotsi pini kaningje atumsi ne kechokche pu halaso angdeng ansi pini Karbi Anglong along non kapinchak. Konatlo pini lahaso halabangso arni pini Karbi hai-etlo pu areng ahu keso pini kachesong karjap atum pini konatlo kedo ke? Konatlo pini kangsam klip ke pini? Pini eson son pini Diphu along non dak nupak pen amehang chorvang ili kelang mara phereset. Kelang mara phereset pini amehang ephar ke nupak pensi chorvang. Tame pini lason thot non kevangji lang akai ke phopiklang, phopiklang, chetongpiklang lason. Ivi krengkre esek abang eprung dutpo thurpakpo Karbi atum. Ta ivi kekrenglo pulote kachesong ta kehamlo, a-Karbi atum ta kelaklo, a-Karbi atum ta konane kaprek pe kaprek kelongsi klemtap klemphru pu jai lapu prat jam angsi manpo. Pini komat akhei pensi pini ereng keso si kedolang pini. Pini Diphu along dak Karbi Anglong angkang PAC a-headquarter, ilitum Karbi atum kapatirpi adimsi pini Karbi aphan pen nupak pen chorvangvangdet pulotangte kopilo kenanglang ke? Ansi si hecho de Langparpan along, Langparpan Jengkha Langparpan along inut a-Karbi aphan nupak pen chorvangvangdet ansi. Pini Vonglong Committee along kopine, Karbipi atum aphan pini han kejor a-Karbipi atum aphan pini haladak nu, haladak han varpi achu kivung haladak. Pini Karbi atum aphan kacholangrem, pini Karbi atum aphan kachenek, pini Karbi atum alongle phelang kithi, pini Karbi atum aphan isi isi akhei atum pini Karbi atum kachenek ta pini arni anta, pini council kachari atum ta pini amek prang thekthe, lapen ongdung asong keklem atum abangke pini amek kave anu kangthong chekrong-et ning nang-oilak tahai. Komane abang pu ningjedet pudet puta aning nang-oilak tahai. Tame ahokpet alam ke pini anu kangthong lapen amek kave chekrong-et. Hala amek kedo lapen anu kangthong the atum abang ta pini party lapen song kapathe ajoine pini keklem kedam pini atomon kapajap pini Karbi kethur kachesong Karbi kacherai nangji pu atomon ta pini ningje idun ingtungte lapen ningje haihe. Lasi pini eson son ke Mek prang melo nana apor ke. Pini Karbi atum komatsi kechokche ma, komatsi kechokche ma, pini kachipu seroi, kachiningje seroi, kachejong seroi pen anparta, pini non apor abangke arjappet pen, ning isipet pen pini karjap kapatirpi nangji apor lo puke, ha komantu ni arni penta hangkonglo, pukonglo. Tame non abangke, chu ihut isi abangke hala avi krengkre lang mati. PGR along kachesong avi krengkre lang. Haladak, ha, avi krengkre lang, hala avi krengkre esek abangke pini Karbi Anglong atok ano pini song hamphang chipu pepin thurpak kachesong. Ta non ke council atum eviction abang klemklelo puta ningje dak atenglo pini. Pini thekthelo puta ningje dak atenglo pini. Pini Karbi atum ke rempo puta ningje dak athek non abangke political compulsion abangsi latum abangke pathenong. Netum ke 10,000 a-Bihari aphan ke netum ke phereduk pusi kipu. Athe pikela. Ta pini jongsi dak Karbi Anglong lo pini 20,000 a-Bihari aphan kaphere ajoine pini lakh phli pho a-Karbi aphan pini alangtum chetenedet. Tame pini la-an ta la Karbi atum ana pini thur nangji pu mathathesi, pini la-an arni kachesong, pini mekri meklang pen, arni pen, arve pen, kangchir pen, kalang-it pen, aduk pen, apet pen kachesong along ta, pini ke halatum kachesong ke pini ke, ai latum ke kachesong aphai komhek, monit komhek pini therakdun meme pusi ningjeji. Pini alangtum ke kachesong ke arleng avepin pu kaningje, therak meme pusi ningjeji. Tame ahokpet ke Karbi aphansi bang nangkangnek choi, pini labangso kachesong amonit kave ke pini Karbi atumsi aphai nangkave, Karbi atumsi arahi nangkave pu chemathathe ilitum. Pini kachesong aphansi, pini kechokche, pini kachesong atum pini ka-acting thek, pini ehem ivi ereng nangkeso, non kachesong lake ne Joy komane Jongjong komane Rongphar komane Engleng mane Tisso kali, lake non kevangji a-ove atum, esomar isomar atum penap ke nangkelangrem tong nangkelangrem pine, nangketheng nangkechok tong nangkethong pine, longle phelang tong nangkethi piji lone, bang kopi tong ne bang nangkeklem piji. Tame pini Karbi atum emek re-et, eno re-et anta pini anta emek charsap pen ese serai dai pen lam ningjedunji pu mathathe. Nagaland border alam ke, Meghalaya border alam ke, inter district a-border along alam ke, longle phelang alam ke si pini buisek lo, pini komat abangphu si pini pi longle cherai nangji pu pini kaningje abang dolo. Longle kacherai re ajoksi pini Karbi atum kachingri si pini nupak jar hamen anuttin a-Karbi nupak thuvak vak det hai. Komane Karbi aphan cholangrem det tahai. Komane lo a-Karbi aphan katpon rapjui, a-Karbipi aphan katpon rapjui apati rok tahai. Tame pini Karbi atum non anta mek prang thekthelang. Keklem komane jongsi klemdet chesongdetlo pulote, ai lake acting thekser. Ai latum ke monit avepin ke, latum ke methang jongjong ale ke. Hala komane amethang jongjong ale aphan kalang ma kalima aphrang ke kechengsi longle abang chepajokdet sinang. Pini komane abangphu alongle phelang, pini komane jongjong ale aphansi kachesong tahailo. Komane jongjong ale aphan le chesong, komane jongjong ale aphan le klem, komane methang meme henono aphan le klem pusitame kechengsi, halaso ale aphan le klem ta pini ne khei chingri thek, lapen ne longle phelang jongsi cherai theklo pulote halasi kenangji ilitum aphan. Pini komane jongjong ale aphan pu kachiningje lok ma pini elongle, longle phelang chepadoi bin. Pini komane jongjong ke lake acting thekpik pu kachipu lok pen pini Meghalaya angkang pita pini longle papondet. Pini Nagaland alongle ta pini papondet. Karbi atum arnivang mekri meklang avi aphik pen kibunang. Halaso angdeng kachechak nangnedet. Hala atomon nangjaple halasi kenangji ilitum aphan. Ta itum ke la kali. Komane abangphu chesongde abangphu chesong pukok. Komane chesongde komane si chesong pukok. Jasemet ilitum non kachini nangji abang ke Karbi atum aphan bang nanglangplot. Karbi atum pini ara ardi ave. Karbi atum pini arahi ave. Pini Karbi atum arahi kave ardi kave kachingri thekthe. Kali kalang kachesorsa kachejong kachiputot ajoine si pini Karbi atum avi aphik kibunang. Lapen non ta jongsi chelarle bomlang pulotangte Karbi atum ephrang ta pusi phobomlang. Ivi bunang bomlang. Elongle ta ingbunang bomlang. Therak ta therak nang bomlang. Ereng ta so bomlang. Eso ingjir atum ta nahok bomlang. Lasi non Karbi Anglong atok ano kedo Karbi, laso Karbi kethur nangji, Karbi karjap nangji pu atomon ma atomon along abang ke Karbi Anglong arlo kedo song hamphang do-an atum ta malomso apor abang ke nangtum party along ta klemnoi, song along ta klemnoi, tame aphrangsi longle apharman abang arjap rapet sinang. Karbi itum areng keso, Karbi itum katherak nang amen pen an ke itum, la Karbi amen pen amat ke itum dak an ma ke itum ning isi pen arjap isi nang. La arjapdet pen Karbi atum cherai theklo, klem thek, dam thek, chingri thek, erahi do, ejakong horang do aphi, halaso aphi pini Rongphar chokche, Tisso chokche, Ingti chokche, komane chokche puti chipu chiningje nang itum. Party chethak nang, song amen mane chethak nang, tame non ehem anujok thirthe, ereng ehu keso katherak nang apor an abangke, ilitum ning isipet pen do sinang, klem sinang pu la-an arni ta hangkonglo, la-an ilitum ta taram bomlo. Apotsi, komane akhei pen chetheng chechok nangji pu kali, komane akhei pen itum ehem ret meme chekai nangji pu kali, sitame Karbi aphan ardi nangpadoji aphan abangke, pini ilitum ning isipet ma arjap nanglang. Penang atum pu pini Phelangpi parai along pini Karbi atum aphan ardi do, pini Karbi aman do. Ningkan ingkoi thomkep phlikep phokep Karbi aphan kelangrem areng hu kapaso adim pini Phelangpi parai along pini Karbi atum aman apeng do. Tame pini halaso aman apeng kopi apotlo kedo pulo tangte pini inut banghini vet a-Karbi atum tame pini chesong bomlang pu apotsi pini hadak Phelangpi parai along tame pini hadak Karbi aphan manpi, pini Howraghat along ta manpi, ta pi apotlo pulo tangte nang Karbi jonghel ingnek choi, jonghel puton, jonghel monit aphai ave pule ningje pusitame inut banghini vet a-Karbi atum tame kachesong atum dobomlang ajoine si pini Karbi atum arahi lapen amahang keklar bom chot nonta. Pini la inut banghini apa-Karbi atum ta jongsi pini kaningje tot kipu tot lok pensi kachesong kehamlo pulo tangte Karbi aphan nangkachenek longle phelang nangkithi ke halake non pen itum chesik bomsi keme. Apotsi kaprek kachingki varet kachethan ready pu alam thangnat ta avethe ning kipungsi non tongsokot pen live ang nangkok aphong ephong ereng sodak ivi busen ingsamri, ephong ereng sodet ingsamri, ephong ivi budet ingsamri, ephong elongle phelang nangthidet ingsamri. Pini Karbi atum kithi chibui chibui, kejang chibui chibui, Karbi atum konane thipo, komane bang phokep throk pen thupetlo pulo tangte thiri kim chokpo ningkan isi pen ingphong chikimopo. Pini Ronghang arong along hadak Phelangpi Jengkha Ronghang arong along hadak Ronghang arong bang throksi pan nupak pen achoi thok kithu alongle ta non bangso atum si kedo. Hadak biri ingkai chenlo non April achiklo pen ningkan ingkoi ra pho kechokpo non. Ningkan isi nanglepo chikimopo ingsamri, ningkan isi nanglepo chikimopo ingsamri. Karbi atum kithi lok lapu lok si kithi lok ma. Ta Karbi kachipui ke, Karbi ke repik, Karbi ke sedengpik, Karbi ke chokpik la Karbi atum ke non, Karbi non North East along kheiso kheipi do-an ta kapaphidun nai keledunde nai kethekthe kali. Ining kachepaheno lapen ivi kaheno dokok apot. Karbi atum along avi kaheno halaso ka avi kaheno kopilo pulo tangte kachingri thekthe, lapen kachesong thekthe, lapen karjap thekthe, ekhei along kachipi thekthe. Kaprek khei non abang party tang osong chepathepik abang ta. Tame akhei aman peng lapen longle phelang longlo pulo tangte kaita, kaita, kaita abangke isivet khei si chepathe. Ta itum ke Karbi atum ivi kibu apor, elongle phelang kangbu apor anta Karbi atum ke la-an ta Karbi chechinine. Netum ke pini longle phelang kangbu apor, elongle phelang kangbu apor, ivi kibu apor anta itum ke nang koso party lo pusi charjuji. Ivi kibu elongle phelang kangbu apor ta nang koso song alongsi keklemlo pusi charjuji. Koso dhorop alongsi keklemlo pu charjuji. Ilitum ta laso abang chelar si nangpo hangkonglo. Kechokche kachipu kachejong pen kechokche konane lok kechokche dokok pen chejong nang chepakeng nang. Nang non abangke methang hija nang bongsi pini kachesong anta kachesong che keber abang ta klemji. Pini kachesong anta chesongdet pu tangta nang berdunlang. Jakong nangpabop aphan klemlang. Pini council kachari atum ta chesong dak haihe pini komane kachesong atum mane ber nangne alanglitum ta. Pini sorkar pen cherap lok ma alangtum ase chepatheno dak pu chinilo tame ase komat ma kachepatheme ke, hala ase kachepatheme aphan ke paklem longnoi. Ta non ke langslet rong, ingnek choi rong, puchoi rong, putot rong. Ta pini pu ke longle phelang amethang atum le kerai tam kerai thek ta kali lapu ta. Pini komane komane chesong bomsi Karbi Anglong pini chesong bomlang longle phelang along abang konane konane kechak nap dokok long latum le chipu thai do non latum ta. Hala kaprek lo pini song thangbak be keklem kedam atum ta ongdung asong atum abangke kachingnek choi long kachiputot lok lang non. Apotsi anuttin Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum ta aphong aphong lo. Neli komane Rongphar sangho komane si kaningje puri inut a-Karbi atum si kaningje Karbi atum non laso aning kamatha abang do nangpo pu anuttin kachini, anuttin kathek, anuttin akrong si kaprek apot non apor abang Karbi atum ning chirui do pensi esi tomon pajapje pulo tangte phobomlang, phopiklang. La emek lok prat lo pulo tangte kepho ek tovar si avelo emek lok prat lo pulo tangte hala emek lok prat apor si itum abang emek prang dunji. La un-elo emek lok prat lo pune ai cheplang plelo pu apor si la-an apor si Karbi atum thurpak chesongji. Tame non itum chesong nangpo, la-an arni pen kachesong karjap hala abang itum mek prang thekthe apotsi. Anuttin a-Karbi aphan choningrilo, atok ano kedo Karbi choro party song dhorom pini party keklem along song keklem dhorom keklem atum an anuttin a-Karbi atum an abangke labang itum chechini pen arjap rap dak abangke song alam ta yes longle phelang pen khei aman pen la-an abangke nevi nereng so dakna pu amen pen an abang itum arjap pemesi nang. Nesopi aphan nangchelang rempidet na. Nesopo aphan nangchokpidet na. Nelongle nangthipidet na pu amen pen an abangke itum isipet pen arjap pen klemsi nang nelitum. Lalo kadokave aphanta. Lasi nelitum nang ta dak chethan chimum nang, nanglitum ta chingvai chingki than anuttin ta live nangkelangdun bang pharo hini kethom arat atum non dak live nangserai dun nai pen, itum kacharju seroi neli lamthe nangpatini nut apot akiro pikpiklo, lasi itum laso abang pangdak thu nang, Karbi kachinghon, lapusonsi Karbi atomon pajapni, lapusonsi Karbi kachinghon atomon pajapni, lapusonsi Karbi kachepathe atomon pajapni, komane aparok jongsi itum aphan nupak pen nangkejarlo pulo tangte, la nupak pen nangjarji aphrang batai pharo matha nanglang pu an itum tomon pajapni. Lapa-an ilitum tomon pajap nangji, pini Karbi atomon la-an pajap nangji, Karbi kachinghon la-an pathe nangji, pini komane nelongle nangthithe aphrang, komane neso ingjir aphan nanglangrem pipe aphrang, komane nephan nevi nangpabupe aphrang, batai pharo, batai suri pamatha nangkok anangdeng itum klem nanglang. Lasi choro-iklo don marli atum.